Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tere õhtust, head jalgpallisõbrad! Oleme otsepildis Eesti jalgpalliliidu jalgpallihallis ja selleks, et mängida järjekordne Liivima Taliliiga voor. Tänases mängus siin lähevad vastamisi valitseb Eesti meister Tallinna FC Flora ja neile külla sõitnud mullu Läti kõrgliigas 6. Koha saanud FC Jelgava. Tallinna Flora jaoks on see treeningkohtumine siin Lilleküla jalgpallihallis hooaja eel juba neljandaks. Kaks kohtumist on mängitud Taliliiga raames ja üks treeningkohtumine mängiti ka Taliliiga väliselt, siis oli selleks Tallinna derbi FC Levadia vastu. Nendes kolmest mängust, mis siiamaani Eesti meister on pidanud, on ainult üks võidetud. See oli 16. jaanuaril, kui samuti Läti satsist Liepajast 0-1 kaotusseisu järel 3-1 jagu saadi, see järel jäädi alla Levadiale 0-3 ja viimati 27. jaanuaril Valmerale 0-2, ehk et siin Flora kaks mängu järjest on kaotanud ja kaks mängu järjest ei ole suutnud väravat lüüa ja olgu tõsi. Tegu on küll hooajaeelsete mängudega ja hooaks ette valmistusega, aga kindlasti mingi murekoht see võib olla ja nagu teame, siis kahe hooaja vahel Florast on põhitegijaid lahkunud alles hiljuti viimased lahkujad, hetkeseisuga viimased Michael Lillander ja Martin Miller siirdusid Iirimaa kõrgliigas Bohemiansi ridadesse, hetkel siis nemad peavad treeningmänge Šotimaal hiljuti mitteametliku debüüdi Miller ja Lillander seal ka tegid, kui Rangersi tuubelmeeskonna vastu mängisid ja käisid mehed ka täna väljakul, kui kohtuti
teise Soti suurklubi tuubli, ehk et siis Celticu tuubliga. Ehk esimesed kontrollmängud ka Floorakatel juba uue koduklubi eest kirjas. Aga siin tänane Flora algkoosseis, siin on palju tuttavaid nimesi ja kui vaatame algkoosseisu, siis koosseis on tegelikult paveril päris korralik. Ja võtamegi selle koosseisu ette. Väravas täna number 99 Floral Kaur Kivila, kaitseliinis vasak kaitses number 4 Marko Lukka, varem kaitses 26 Kristo Hussar ning kaks keskaitsjat 92 Oskar Pihela ja 66 Robert Veeringe. Keskväljal number 5 Vladislav Greida, 14 Konstantin Vassiljev, vasakul äärel 74 Daniil Kuraksin, paremal äärel 20 Sergei Zenjov ning eesrünnakul number 30 Tristan Pajo ja 9 Rauno Alliku. Võib eeldada, et Pajo siis päris Alliku kõrval tipuründes ei mängi, vaid natukene madalamal ta tegutseb, aga siin see kohtumine on alanud. Flora pani palli mängu. Flora siis täna mängib oma võõrsilvormides valgetes ja esimesel poolel ekraani vaadates ründab vasakult paremale. Ja külalised Lätist tumedates vormides, tumesinistes, kui siin silmanägemine ei peta, ja tumesinised, mitte täitsa mustad. Aga jah, tänane vastane jälgava Floral eelmisel hooajal oli Läti kõrgliigas kuues ja enne seda võideti esiliiga. On jälgava tegelikult selline, neil siin lähiajalugu on üsna kirev olnud, ei ole tegelikult see klubi väga korralikult toiminud, on siin asutati küll see klubi selle sajandi algul, aga mängiti ka kõrgliigas ja kõrgliigat küll ei ole suudetud võita, aga on siin korona-aastatel ka jälgavad need raskused mõjutanud ja vahepeal on korralikud muudatused klubis tehtud ja nüüd siis kõrgliigas tagasi ja tänavu alustatakse teist järjestikust kõrgliiga hooaega. Aga vaatame siis ka jälgava algkoosseisu. Peamiselt jälgava koosneb kohalikest mängijatest, lätlastest, aga on siin ka mõned erandid, aga väravas jälgaval siis Vjatšeslavs Kudrjavtses, väljakumängijad Marsis Šusts, Agris Klaudans, Taavis Marsins Valmers, Ralts Maslovs, Dylan Maes, tema siis üks välismängija, Rwanda päritolu mees, Ralfs Sitjakovs, Glebs Kluskins, Josep Oloko Ede, Nigeeria ründaja, Andris Teklavs, võistkonna kapten ja Walters Purs. Eesti jalgpallisõpradele kindlasti need lätlaste jälgava väljakumängijate praegu nimed suurt midagi ei ütle, aga võib siin taustaks öelda, et Läti mõistes on ka, ei ole sellised tipnimed, aga arvestatava tasemega mängumehed neil on. Aga siit Flora päris hästi ründamas läheb ette sööte Alliku suunas, aga jälgava väravat luges selle olukorra päris hästi läbi ja jõudis vastu tulla Pajolt nüüd läbi sööt ja seal jõuab kaitsja seda olukorda klaarima. On seal, oli seal kas Kuraksin, igatahes Florale vasakult äärelt külje aute. Palliga karistusalasse, sinna Alliku suunas, Alliku katab ka hästi palli, nüüd toob selle karistusalast välja, Greida uuesti äärele Vassiljevile. Vassiljevil kaks meest vastas on sunnitud uuesti Greidale mängima. Nüüd sööd Floral liigub, aga jälgava niivõrd hästi praegu tegutseb, et sunnib ikkagi Flora palliga uuesti keskväljale liikuma. Vassiljevilt nüüd must puude, aga palli kaotust sellele ei järgnenud. Oskar Pihela on siin treeningmängudes võimaluse saanud. Flora keskaitse number 92 on ta Kuressaarest laenul ja kuna siin Flora keskaitsjatel nii on ta siis eeldatavalt põhikeskaitsjatel on tervisega probleeme olnud, siis peamiselt ikkagi Pihela ja
Moritz Veeringa, vaid Robert Veeringa. Tema noorem vend, Moritz on noorem vend, Robert on koos Pihelaga keskaitse paari siin treeningmängudes peamiselt ikkagi moodustanud, sest nii Lipp kui ka Seppik ja Tõugias ja tervisega kimpus on. Flora lästi sööt liigub, ei saanud tõsi nüüd küll Pajo seda söötu kätte. Kreida. Sen Joffe. Vasti Kreida. Kui siin 4,5 minutit on mängitud, ei saa küll selle pealt mingi põhjapanevaid järeldusi teha, aga tundub küll, et Flora tahab selles mängus initsiatiivi arata ja ise rohkem palliga tegutseda. Ja kui vaatame, kellega tegelikult jälgava siin hooaja eel treeningmängudes on kohtunud, siis kaks mängu on jälgava siiamaani pidanud. Alustati treeningmänguga Nõmme Unitedi vastu. See ei olnud küll taliliiga raames, aga treening kohtumine siiski ja selle suutis jälgava 4-2 võita. Ja viimati sinne 5 päeva tagasi mängiti taliliiga raames Nõmme Kaljuga. Ja siis Nõmme Kaljule kaotati 0-2. Nõmme Kalju eest tol mängus skoorisid Alex Mattias Tamm ja Promis David. Ehk et mõtleme ikkagi, et Nõmme Kalju on Eesti mõistes tipklubi, kelle vastu jälgava kaotas ja Nõmme United veel tipklubi ei ole, aga kindlasti sinna Nõmme United sinna poole pürgida tahab, siis Flora kindlasti on tipklubi ja kui Kalju suutis jälgavad 2-0 võita, siis eeldaks küll, et siit Flora tahab võitu saada ja siin päris hästi kombineeritakse ka ja tuleb esimene arvestatav pealelöök selles mängus siin 6. minuti lõpus või 7. minuti alguses Tristan Pajo selle löögi autoriks, aga jah, napilt umbes meetri jagu posti kõrvalt mööda see läks. Aga korduses seda Ussar oli parem kaitsis päris kõrgele tulnud ja hästi kombineeriti. Ei olnud kõige mugavam löök Pajo poolt, aga löögi ta tehtud sai ja esimene löök kirjas. Aga selle eelmise jutu lõpetuseks jah, siis võib eeldada, et treening kohtumine küll, aga Flora ilmselt selle mängu soosik on, kui pidada silmas siin, kuidas eelmised mängud läinud on eelkõige jälgaval ja mis koosseisuga praegu näiteks Flora väljakul on. Siin teisel poolel tõenäoliselt noored saavad ka võimalusi, aga esimesel poolel eeldaks küll, et see kulgeb ikkagi Flora taktikeppi alla. Flora taas paremalt äärelt ründamas. Ussar parem kaitsest väga tihti tõuseb kõrgele ja seda nägime ka eelmisel hooajal Premium liigas, kui no võiks öelda, et Ussaril ikkagi läbimurde aasta oli ja ennast suurde pilti ikkagi mängis ja teenis ka Küprose treeninglaagriks Eesti koondise peatreeneri Toomas Äberli kutse ja seal ka väljakule pääses ja isiklikult arvan, et kasutas selle võimaluse päris hästi ära. Eks ole näha, kas pääseb ka märtsikuiseks mänguks Poola vastu koosseisu või mitte. Aga jah, arvestades, et Lilander on nüüd äärekaitsest Florast lahkunud, siis Ussari roll uuel hooajal saab olema päris märkimisväärne, julgen arvata. Siljev oli sinna vasakus äärde palju päris kauaks jäänud ja ääre vahetus nüüd sinna Jovi kaudu. Pajol on keskväljal päris palju ruumi ja läheb ka palliga nüüd karistusalasse, leiab sealt alliku jätku sööt. Ja see algas võis käia palju vastu kätte, igates keegi floorakates penaltit ja küsi ja see olukord on nüüd minevik ka ja tuleb Jelgava rünnakule ja nüüd oli käega mänge. Jelgava nigeerlasest ründajal Oloko Edel ja seda ka mängu kohtunikud nägid. Kohtunikud olen ka teile veel võlgu. Täna 4 kohtunikku taliliigal
Talliliigas peakohtunik Grigori Osankov, äärtel Andrus Õun ja Kristjan Krukk ning neljas kohtunik Roman Daniljuk. Aga jah, siin oli Jelgaval esimene arvestatav kontrarünnaku võimalus. Ise nad küll selle suuresti ära käkkisid, aga vaatame siit Flora rünnakute. Aga mängib väravai kaudu nüüd pikem pall ette. Vajo jõuab palline esimesena. Aga kõlab Osankovi vile ja kas Kreida on nüüd mingisuguses olukorras haiget saanud. Jelgava mees Kluskins ka vaatsutas õlale. No ilmselt siis palus vabandust või mis seal täpsemalt oli. No tundub, et jätkame kohtuniku palliga, jah. Kuna Osankov ise mängu peatas. Aga jah, kuna see pall seal selles olukorras nii selgelt Pajo puutest auti läks, siis Senjov andis ausa mängu raames palli lätlastel tagasi. Kreida viib mängu vasakule äärele ja Luka on sealt tõusmas. Luka siis tõenäoliselt kannab algaval hooajal vasakkaitses suurt koormust. Floral eeldusel, et Luka terve püsib. On tal ka tervisega probleeme olnud, aga siin kontrollmängudes see vasakkaitses ikkagi on päris palju tegutsenud. Läheb ka uuesti pikem sööd karistusalasse, ei saa seal Alliku võitluses palli kätte. Nüüd saab ka Jelgava üle pika ja jälle Flora väljaku poole. Ohtlikult mängib Veeringe, aga jõudis just esimesena pallini. Pajo. Saab üle pika ajaga Kivila palli puutuda. Robert Veringa ilmsooja lõpus on suuresti ikkagi olude sunnil. Flora põhi koosseisu ennast murdis ja kasutas võimaluse tegelikult hästi ära. Teenis palju mänguaega ja aitas lõpuks ikkagi Floral selle tiitli Levadia ees ära võita. Aga Pajo vastu keskväljal viga ja karistus löök Florale. Vasile üleb palli taha ja igates keskaitsjad Jelgava karistusalasse siirdusid ja tsenderdus sinna on oodata. On vile kõlanud. Aga mille värgiks? Osankov saadab Luka väljaku kõrvale mingil põhjusel. Väljaku kõrval on juba arstiabided ootamas, kas sai mingis kokkupõrkes haiget ja on verilahti või midagi. Igatahes praegu siis Flora kümnekesi seda standardolukorda kasutamas. Vasilevelt pall karistus alasse, sealt päris hea tsenderdus pall lahtine. Kreida pääseb värava eest löögile, aga ei tabanud palli korralikult ja lõpuks ei läinud see löök isegi üle värava, vaid väravast mööda. Aga natuke elevast see standardolukord ikkagi tekitas. Hea pall Vassiljevelt üle kõikide mängijate, kes seal taga postis oli kas Pihela, kes suutis selle palli väljakul hoida ja värava eest siis Kreida löögile mängida. Jelgava rünnak, vaatame, kas siit midagi tuleb. Ei tule, ei jää pall väljakule püsima. Jelgava siin esimese veerandtunni jooksul sellist positsioonirünnakut ei olegi saanud korralikult üles võtta. Mäng ikkagi selgelt Flora käes on.
praegu igatahes Jelgava mehed jäävad küll kõrgelt peale, kui kui seda auti Flora toimetamas on ja saadakse ka palgi siin kasti, tuleb löök ja esimest korda peab korralikult sekkuma Kivila, saab sellega väga hästi hakkama, aga esimene peale löök nüüd Jelgava poolt ja raamidesse löök, mida Floral senimaani kirjas ei ole. Ja no, võiks öelda küll, et tegelikult päris hea võimalus lätlastel. Tõsi küll löögi autor oli vist nigeerlane, aga sellegi poolest hea võimalus. Uuesti saab Jelgava palli kätte. Nüüd siit senderduse moodi asi kukub see värava peale ja selle ka Kivila püüab. Ei saa praegu Flora just kui kerge pressi alt välja. Ja käib ka Jelgava ikkagi kõrgelt peale ja vaatame, kuidas nüüd Flora seda olukorda lahendada proovib. Proovib nii, et Kivilas läheb pikk pall keskväljale võitluse peale. Siin oht küll selle palli võitis, aga ei suutnud väljaku loida. Aga kas nüüd tuli vahetus ja Luka mäng lõppeski? Luka mäng, jah. Mingil põhjusel läbi sai. Ja väljakule tuli number 83, Sander Tovstik, Luka asemele ta vasak kaitsesse. Tovstiku näol on siis tegu endise Viimsi mängumehega. Eelmisel hooajal Viimsis, võiks öelda, et ikkagi seal päris arvestatavat raskust kandis. Ja nagu teame, siis Viimsi ju ülemineku mängudele jõudis, ehk et siis esiliiga teisel kohal lõpetas, aga Tovstik siis kui ma nüüd vaatan, siis jalgpalliliidu andmetel on ta juba Flora mängija, ehk et Tovstikul samm üles poole, tegu on siis 2006 aastal sündinud mängumehega. Jah. Eelmisel hooajal Tovstik mängis esiliigas Viimsi eest 22 kohtumist ja lõi 3 väravat. Ja sel hooajal ta tegelikult on ka juba siin treeningmängudes osalenud, aga mitte Flora esindusvõistkonna eest. Vaatame siit Ussari tuleku ära, Ussar valiga kastist, sööt värava ette ja sealt Pajo löök lendab üle värava. Ja võimalus taas Floral. Aga jah, Tovstik on siin treeningmängudes saanud mängida nii Flora U19 kui ka Flora U21 võistkonna eest. Ja täna siis esindusmeeskonna eest mitte ametlik debüüte. Vaatame siis, kuidas noor mees hakkama saab Eesti meistri ridades, aga siit Ussar taas paremalt ärs läheb ise löögile hea löök ja selles olukorras Jelgava väravaht, kui Drjavtsevs on sunnitud tõrjuma ja nurga löök Florale. Näeme uuesti, kuidas rünnak algas. Ussar on paremalt äärelt palju tõusnud ja kui eelmistes olukordes otsis söötu, siis see kord läks ise peale löögile. Flora mängis nurga löögil lühidalt lahti, aga ebaõnnestunult ja on nüüd võimalus Jelgaval kontrarünnakule joosta. Otsitakse seda Nigeeria ründajat, aga hetkel ei leitud. Nüüd juba Flora omakorda tulemas Sinjovi kaudu. Siljev paremalt äärelt pakub. Nüüd Senjovilt läheb sinna ka sööta. Ussar. Ja mängib tagasi Pihelale. Kreidalt hea sööt paremale äärele. Tundub, et Flora taab ka siin esimese poole tempot peal hoida. Kõik need küli audid ja mänguseisakud. Pallid pannakse kiiresti mängu. Oh.
Kivila eelmise hooaja keskel Floraga liitus, tuli siis Itaaliast tagasi. Ja tundub küll, et no, kõigi märkide järgi ikkagi Evert Grünwald säilitab Floras esiväravahi rolli, aga see konkurents on päris korralik ikkagi. Flora väravasuul on ju ka Kristen Lapa olemas, keda tõsi täna küll koosseisus ei ole, ja siis ka Kaur Kivila, kes praegu väravas. Veering. Vassiljev ja Veesport Senjomi, kes on keskele liikunud, aga ei mõistnud nüüd ründajatega üks teiste. Käib ka Flora peale kõrgelt, ei ole jälgaval lihtne enda väljaku kolmandikult välja tulla. Saab Flora palli kätte, nüüd on Alliku karistus alas ka. Kas sealt Alliku pääses löögile või mitte, aga kui Trejavtsevs tuli vastu ja sai palli kätte. Iga tões ohtlik olukord taas jälgava karistus alas. Pihela. Hästi Floral sööt liigub Vassiljev. Pall paremal äärde sinna poole, aga sinna Ovilise kohale ei jõudnud, lätlased on vahel. Aga praegu jah, kõrge pressing Floral toimib päris hästi, sellepärast et palli kaotuste järel kiiresti saadakse pall kohe enda valdusesse tagasi. Pihela. Vassiljev. Ei vabandus Kreida. Nüüd Senjov paremal äärel võitluses. Kaotab selle võitluse. Aga taas kohe palli kaotus järel pall uuesti Florale. Tuleb nüüd senderdus Kreida poolt, aga Kudrjavtsevs selle kindlalt püüdis. Jelgava nüüd selline pool kontrarünnak on küll Florakad kaitsesse tagasi jõudnud. Ja Vassiljev siin eeskujulikult kaitsetööd tegemas ja võitiski palli Florale. Ja nüüd viga Kuraksini vastu. Esimesest poolest üle poole mängitud ja seis endiselt 0-0. Mäng on küll pigem Flora käes, aga nüüd võimalusi ülemäära palju ei ole siiamaani olnud. Floral selline, no ütleks, et 2-3 arvestatavat võimalust, isegi 4. Oleneb, kuidas võtta, kuidas neid võimalusi innata, ja jälgaval see üks peale lööke. Flora on nüüd kõrge survalla jäänud ise palliga oma karistus alas söötmas, aga enesekindlalt seda praegu tehakse, kuniks Kivila palli ette paneb. Senjovi peaga suunamine ei olnud kõige täpsem. Aga on vaikselt jälgava ka ikkagi ärganud ja natuke paremini mängu sisse saanud. Nüüd on lähedal palli kaotus. Aga
saab Kudre Japses pika palli ette pandud. Kuraksin liigub keskele ja jääb sealt Kreida. Kreida kohe vaatab ette poole Alliku suunas. Alliku saab palliga maha. Konks ja nüüd löök, aga suurepärane tõrje jälgava värav vahilt Kudre Japsepsilt. Ja see oli hästi tehtud praegu Flora poolt. Kogu rünnak oli hästi välja mängitud ja lõpetati see ka löögiga. Näeme uuesti siit kõigepealt Kreidalt pall Allikule, kelle löögi siis Kudre Japseps tõrjus. Aga enne seda ka, kui Raksinelt hea eeltöö. Ja ei saa, jah, lätlased palliga väga tihti Flora väljaku poolele. Veering. Kreida. Kreida käib päris tihti keskaitsjatelt söötu küsimas. See on jobb nüüd hästi kahelele. Jelgava mehele teeb ära. Jääb sööt Ussari suunas, aga see loeti jelgava meeste poolt läbi. Nüüd jelgaval võimalus tekkimas Maslovsi kaudu vasakult äärelt proovitakse minna. Nüüd Oloko ede ja võtavad lätlased esimese oo sellelt rünnakult maha. Ja lõpuks mängitakse ka väravai kaudu. Läheb Alliku kõrgelt pressi tegema ja nüüd tulevad ka ülejäänud mehed järgi. Aga jälgava mehed hästi tulevad söötudega välja ja paremal äärel nüüd on natuke ruumi tõustmiseks. Ja selles olukorras Topstik tuleb suurepäraselt toime. Mängib palli auti nii, et ei läinud see külja auti, vaid kivile saab väravaist alustada. Kivila pikk sööd paremal äärel Ussaril kohale jõudnud, aga Kivila päris palju otsib ikkagi nende pikkade vallidega just paremal äärele ja praegu küll Ussarit, aga rohkem ikkagi Senjovi. Senjov tegelikult tuntud hea õhu võitleja. Raksin saab pea vahele, aga pall jääb jälgavale. Jälgava on nüüd päris mitu söötu järjest saanud anda, tõsi siis enamik neist ikkagi kaitseliinis, aga Flora pressing selleks neid sunnib ka. Ja lõpuks Flora pressing viljaga kandis pall saadi kätte Pajolt. No ei olnud ilmselt nii seda puudet teha ei tahtnud, aga sööt jõudis Vassiljevini. Kreida hästi pöörab, liiab uuesti Vassiljevi. Vassiljevi viib mängu vasakule äärele Topstik, sealt oli tal sein ees, ei olnud kuugi minna. Topstik siis nagu näha, mängib Lukasemal vasakaitses, aga nii palju, kui ma eelmise looajal viimsi mänge sattusin vaatama, siis on ta terava jalaga ka ikkagi eespool ja rünnakul suudab oma panuse anda. Miks ole näha, kas ja kui palju teda algava looajal siis kasutama hakatakse, kui ta peaks jääma Florasse. Aga tundub, et jääb ja kas, kui palju kasutama hakatakse, on üks asi ja kas seda tehakse esindusvõistkonnas siin. Jelgava mees on pikali maas ja jelgava mehed küsivad ka penaltit, aga siin Osomkovi pile vaikis Valmers selles olukorras kastis kukkuse.
olgu öeldud, et varri meil siin Liivimaa taliliigas ei ole. Ja Osumkov peab nüüd Valmersile jutuajamise ka tegema. Vaatame meie seda olukorda kordust. Noh, Vassiljev, kas tegi siin küll võib olla penalti väärilise vea? Tõsi, siit kaameranurgast ei saa aru, kas seal kontakt oli, aga kui oli, siis julgeks öelda küll, et lätlastel on õigus olla pahane. Aga kui seal kontakti ei olnud, siis muidugi see ei olnud penalti. Aga jah, selle korduse pealt ei saa ju 100%-liselt väita, kas puude oli või mitte. Aga kui oli, jah, siis oli ikkagi Floral siin õnne. Vassiljevil tõsi, küll endal oli kohe käsi püsti, et ei olnud midagi, aga see selleks igatahes fakt on see, et Osumkov sellest olukorrast jälgavale penaltit ei annud. Keskväljal korralik võitluse. Vassiljevilt nüüd pall ette jooksu peale Allikule. Alliku võtab sellega maha, aga nüüd on kaks jälgava meestal vastas. Suudab sealt söödu küll anda. Kahe mängija vahelt oli karistusalasse jooksnud Kuraksin. Aga Kuraksin palli kätte ei saanud. Pihela. Lihtne praaksid Ussarilt ja Silitsal palli jala alt läbi. Aga no selliseid eksimusi hooeelsetes mängudes ikka on näha, on tegelikult ka põhioohel näha. Aga jah, eriti just treeningmängudes. No samas tegelikult on juba ka jaanuari lõpp, ehk et siin Flora kogunes aasta alguses kuu aega on juba koos oldud ja ilmselt tasapisi see mäng ja mängupilt hakkab vaikselt kõikidel võistkondadel paremaks muutuma. Vaja natuke liiga agressiivselt selles olukorras mängis ja hea tegija. Lahtise palli jälgava saab enda kätte. Piksööd vasak jälgava poolt paremale äärele, aga Topstik on seal vahel ja toob nüüd võistkonda ka rünnakule. Mussar. Vassiljevelt diagonaal paremale äärele, aga oli seal Maslovsil oli pea vahel ja nurga löök Florale. Eelmine nurga löök Flora poolt mängiti lühidalt lahti. Tundub, et seekord tuleb senderdus karistus alasse, sellepärast ühtegi valget särki seal nurga lippu juures peale Vassiljevi ei ole. Lähebki tsendardus viiekasti joone juurde, aga keegi jälgava meestest oli seal ikkagi teistes peajagu kõrgemal ja suutis palli kastist välja suunata. Nüüd on jälgaval võimalus kontrasse tulla, Pajo teeb selja tagant tema vastu vea ja see on lubava võimaluse peatamine ja selle eest Pajolega 34. minutil kollane kaart. No, tark viga Pajo poolt kindlasti. Ja sellest kollane kaart ka. Mängu esimene kollane kaart, siis rohkem kollaseid kaarte esimese 34 minuti jooksul ei ole peale nüüd selle Pajo oma. Üks kollane kaart, üks vahetus, oli see sunnitud vahetus Marko Luka. Asemele tuli Topstik ja mõned võimalused siin esimesel poolel ka olnud, rohkem küll
Ural. Aga mõned korrad on käinud ka Jelgava Loora karistusalas. Läheb taas Ussari suunas pall. Ussar selline 50%-ga need pallid kätte saab, vahel ei saa, aga aktiivne Loora parem kaitse on kahtlemata olnud. Jelgava nüüd oma rünnakut üles võtmas, läheb jooksu peale ja Kivila on sunnitud väravast välja tulema. Ja lööb palli halli lakke. Jelgava rünnake paremal äärel, aga Kuraksin lööb palli üle küljejoone. Nüüd küljeaudist pall karistusalasse ja sealt saab Jelgava oma esimese nurgalöögi selles mängus. Josef Volokoede selle välja võitleb. Ja nüüd on sunnitud Flora kõigi oma mängijatega oma karistusalasse tulema ja seda kaitsma. No siin ei saaks öelda, et emal kummal mingisugune pikkus eelis on, pigem siin üpris võrdselt pikad mängijad on nii Jelgaval kui Floral. Aga vaatame, Vassiljev takistab seal lühikeselt lahti mängimist. Tuleb tsenderdus karistusala taha, sealt ka otse õhust löök, aga selgelt üle värava lendes. Ja Ralfs Maslovs. Üle puusa või selline otse õhust löögina proovis väravat tõustada, aga ei tavanud palli nii nagu oleks seda ise tahtnud. Ussar. Senjov. Senjov peab ka enda väljaku poole liikuma. Nüüd saab palli Jelgava kätte ja siin on võimalus löögiks ka. Tuleb Konks. Nüüd tuleb löök ja nüüd tuleb ka suurepärane tõrje Kivilalt. Hästi konksutas Jelgava ründaja Josep Olokoede ja konksutas ennast löögile, kuid Kivila näitas, et oli selleks valmis ja see oli kindlasti raamidesse löök, mille Kivila suutis posti kõrvalt mööda suunata. Näeme kordusest. Nüüd siis Jelgava. Kõrge press kandis Ville ja siit pihela lendas ikkagi nagu kiirrong sellest mööda ja tegelikult väga hea võimalus Jelgaval seda kohtumist juhtima asuda oli. Tundub, et siin tribüünil on ka Jelgava fänn, kes praegu häält tõstavad ja vaatab selle nurgalöögi ära, Kivilo hüppab kõigist mängijatest mööda, hüppab pallist mööda ja nüüd vabandab ka võistkonna kaaslast ees, et luges seda olukorda valesti. Ja saab kohe Jelgava uue nurga löögi. Ralf Sitjakovs standard olukordasi toimetab Jelgaval. Nüüd siis teiselt poolt parema jalaga sisse keerib ja tsenderdus peaks tulema. Nii on, kõrge kaarega, aga see tsenderdus ebaõnnestus Sitjakovsilt. Aga on näha, et Flora treeneritel on kindel plaan, et mängime tagant lühikese sööduga. Või kas nüüd? Jaa, nüüd Kivila näitab ikkagi, et minge ette ära. Oli siin paar olukorda, kus ikkagi oli raskusi Floral lühikeste söötudega alt välja tulla. Nüüd keskväljal viga Vassiljevi vastu. Kreida.
Kostik. Veering. Eespool liikumise toimub, Veering leiab Pajo. Pajo nüüd võtab oo ülesse, purjetab ka karistusala poole. Jääb pall Florale. Ja nüüd siis Kuraksinest palli üle külje joone. Aga jah, siin esimese poole võibolla see peamine märksõna ikkagi võib olla see kõrge pressing, mida mõlemad võistkonnad ikkagi on teinud. Võimalusel on seda teinud. Ja ikkagi ei ole lihtne tagant lühikeste söötudega välja tulla. Florale, küll jaudist mängu Hussar selle paneb. Kivila tõstab nüüd Jelgava tasapisi oma liine. Kivila vaatab nüüd vasakule äärele, seal Kuraksin. Ja esimene puude Kuraksinilt. Nüüd on vaja senderdust. See senderdust tuleb, aga tuleb täpselt Senjovi ja Alliku vahele ja saab lätlane selle klaaritud. Aga nüüd Tovstik võtab Florale nurga löögi välja. Aga see eelmine olukord, kus Kuraksin tegi perfektse pallipuute endale ette ja sellega kohe vabanes ühest Jelgava mängijast, oli hästi tehtud. Aga Floral kas juba kolmas või neljas nurga löök kasutada. Vassiljevilt taas sinna värava ette ja sealt pääseb Kuraksin päris vabalt löögile, aga ootamatult vabaks ei suutnud Kuraksin seda ära lahendada ja täpselt Jelgava väravahile Kudrjavtsevsile kätte. Ja võimalus oli see küll Floral, aga tuleb juba Jelgavad ja taas oma paremalt äärelt. Senderdus ka karistusalasse ja sealt läheb Jelgava seda kohtumist 1-0 juhtima. 43. minuutil Nigeeria ründaja Josef Oloko Ede viib Jelgava 1-0 juhtima. Kontrarünnak praegu Läti võistkonda lõpuks toitis ja on näha, et see Nigeeria mees on oma värav üle. Väga õnnelik ja paremal äärele see sööt läks. Ei olnud seal Tovstikut, Vassiljev oli kaitsetööd tegemas ja jäi kaugele ja lõpuks väga hea sööt värava ette. Mängupildi põhjal ei julgeks öelda, et siit Jelgava peaks 1-0 juhtima, aga mängupilt ja tulemus alati ei peagi käsi käes käima ja praegu Jelgava igatahes ühe oma võimaluse. No ütleme, et kolmest neljast on ära kasutanud. Floral on umbes sama palju, natuke võibolla rohkem olnud võimalusi, aga see võimalus siin Jelgaval oli ikkagi väga hea. Aga Floral on siin natuke aega, et enne poole vilet üks tagasi lüüa. No, keeruline saab see olema, sellepärast seda aega väga palju ei ole. Natuke üle minuti.
saab hoopis Jelgava uuesti tulla paremalt äärelt taas see, mis ilmsel korral toitis ja uuesti on Nigeeria ründaja kastis ja sealt tuleb löök, aga see kord küll jää võrku ja aga siiski nurga löök. Ja kas nüüd Loko Ede sai selles olukorras ka haiget või on lihtsalt kurb, et seda olukorda ära ei lahendanud, aga tasemel mees see Nigeeria ründaja on ilmsel hooajal mängis mõned mängud ka Tšehhi esiliigas. Ja nüüd Jelgava nurga löök taas taha posti Nigeerlase suunas, aga sealt mingisugust lahendust ei tulnud. 45 minutit on täis tiksunud ja Osamkov annab ka vile, ehk et esimene poolega on lõppenud Jelgava 1-0 eduseisus. No vahetult enne poolega vile, et mõned minutid enne Jelgava seda kohtumist juhtima asus. Ja võib öelda, et tegelikult oli selline lahtine ja huvitav poolaeg. Võimalusi oli mõlemal võistkonnal ja no vaatame, milliseks see teine poole kujuneb. Kindlasti tehakse vahetusi ja Flora poolelt on oodata väljakule ka nooremaid mängijaid. Seega tõmbame umbes veerand tundi hinge ja tuleme tagasi siis, kui teine poolaeg on algumas. Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.
Tere tulemast tagasi otsepilti Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihalli, kus on jätkumas Liivimaa taliliiga kohtumine Tallinna FC Flora ja FC Jelgava vahel. Esimene poolaeg lõppes Jelgava 1-0 võiduga natuke enne poolaja vilet. See ainus värav siia maani selles mängus löödi ja nüüd kohe on algamas teine poolaeg. Nii palju etteruttavalt võib öelda, et Jelgava ei ole teinud vaheajal ühtegi vahetust, aga Flora on mõned vahetused teinud ja proovime siin teise poole alguses sotti saada, kes väljakul on ja keda ei ole. Igatahes alustame nendest, kes on. Jätkab igatahes keskväljal Tristan Pajo, kelle vastu oli siin vea õngu just ja viga tegelikult tehti ka. Aga mõned vahetused siin on tehtud, jah. Praegu vaatame selle jälgava olukorra ära, kus värav autor Loko Ede oli ettepoole jooksmas, aga siin nüüd Flora mängijad on tal ümber ka. Aga hästi suudab seal söödu leida ja nüüd ise avaneb ka paremalt äärelt võimalus senderdamiseks ka. Madal pall tuleb sinna värava poole, aga lööki sealt esialgu ei tulnud. Nüüd Jelgava liigutab palli vasakule äärde. Vasakult äärelt esialgu senderdust ei tulnud. Nüüd tuleb kõrge kaarega taas tagumises postis. Nüüd on löögi võimalus, tuleb ka löök, aga külje võrku läks Agris Klaudantse ürituse. Teravalt alustas Jelgava igatahes seda teist poolega. Aga nüüd koosseisude juurde. Vaatame, kas väravas jätkab Kaur Kivila, tundub küll nii. Samal ajal kui korduses Jelgava võimalus ja Klaudantsi löök. Kivila jätkab väravas, vasakaitses jätkab Sander Tovstik, kes siis esimesel poolajal tuli Marko Luka asemele, oli see sunnitud vahetuse. Keskaitses on uued mehed. Mõlemad on välja vahetatud nii Oskar Pihela kui Robert Veeringe. Ja väljakule on tulnud nende asemele Joosep Palts ja Mark-Hendrik Kukk. Siin Flora rünnak parem kaitses on Kristo Ussari asemele tulnud Sten-Patrik Brunn. Keskväljal jätkavad Vladislav Kreida ja Konstantin Vassiljev, nende ees ründava poolkaitse kohal jätkab Tristan Pajo, vasakule äärel jätkab Sergei Zenjov, või on siis õigemini Zenjov on paremalt äärelt liikunud vasakule äärele. Daniil Kuraksini asemele on väljakule tulnud Nikita Mihailov, kes siis mängib paremal äärel, ning ees rünnakul Rauno Alliku asemele on tulnud Mark-Anders Lepike. Mis me siis kokku saime? Vaheajal mitu vahetust Flora tegi. Kaitseliinis kolm vahetust. Üks vahetus äärel ja üks vahetus tipuründes. Ehk et siis 1+5, kui lisame siia juurde esimesel poolajal ka ühe vahetuse. Aga siit kollane kaart, kellelegi läheb. Ja ei mul see märkamata, kes täpselt nüüd selle vea tegi. Aga Jelgava meestest keegi kollase kaardi sai 49. minutile. Ehk jah, Floral esimesel poolel üks vahetus, vaheajal viis vahetust ja Jelgava ei ole praegu teinud ühtegi vahetust. Aga nüüd saab olema jah, huvitav näha Flora kaitseliini just, et päris noored mängijad on Floral praegu kaitseliinis. No tegelikult oli ka esimesel poolel, aga esimesel poolel oli lihtsalt natuke kogemust rohkem. Vassiljeva, Lepiku vastu viga selles olukorras. Lepik, siin, kui treeningmäng oli Levadiaga, siis sai esimesel poolel ka haiget ja oli sunnitud juba varakult mängust lahkuma. Järgmises mängus teda ei olnud ja nüüd siis tagasi väljakule. Aga Floral karistus löök ja ei keegi muu kui Vassiljev palli taga. Mm.
Siljavilt tuleb Atsenderus Senjovi suunas, Senjov saab ka löögile, aga ei valmista see löök jälgama ära vahile Kudriabsevsile probleeme. Jelgava ründab paremalt äärelt. Nüüd keskele sööt. Klaudantse otsib lööki. Läheb palliga kasti. Tuleb madal sööt ja seal päris hea võimalus nüüd Jelgaval, aga ei saa ta löögile esialgu. Uuesti Klaudantse üle asted. Ja nüüd sendardus taab osti, aga seal ikkagi viisavalt palju Flora kaitsjad suutsid segada. Loko edette. Tovstik. Sinjov Lepikule. Ise avaneb ka vasakut ääret, aga Lepiku sööt talle kohale ei jõudnud. Vasiljev otsib söödu varianti. Kreida tõuseb. Ja antakse Kreidale ruumi. Kreida otsis läbi söötu ka Pajole, aga oli lätlastel jalg vahel. Mihailov. Kreida. On lähedal Flora palli kaotus, aga ja lõpuks see tuleb ka. Eesti Flora tegi pool ära viis vahetust. Väljakul lahkus nüüd number 9, Rauno Alliku, 26, Kristo Kussar, 66, Robert Meering, 74, Tani Praksi ja 92, Oskar Pihela. Neid asedavad number 13, Nikita Mihailo, 17, Mark Mates Lepik, 51, Joosep Valts, 52. Ja võib-olla kuulsite ka ülekandesse, et siin Tallinna liiga mängul on ka staadion teadusta ja treeningmängud on ülemäära tihti seda ei kohta, aga täna siin Lillekülas on ja käis ka staadioni teadusta ja kõik need vahetused üle, mida Flora vahel tegi ja vastas minu info paika, siin on Lepikul võimalus tagasi lüüa ja Lepik lööb ka. Lepik lööb 53. Minuti alguses Flora 1-1 viigivärava ja hästi mängitud Flora poolt ja mõistagi Lepiku poolt ka hästi lahendatud. Ja võib siis öelda, et lõpuks sai Flora oma värava arve avatud, kui võrd eelmises kahes mängus jäädi nullile. Ja noh, keda tuleb kiita peale Lepiku. Mõistagi Kostja Vassiljevit, kellelt oivaline pall kaitseliini taha. 1-1. Esimesel poolel oli ka Floral võimalus, aga ei suutnud kuidagi palli väravasse saada. Aga see Lepiku võimalus kahtlemata oli Flora parim. Esimese poole võimalustest parime. Aga jah, Floral väga kogenematu kaitseliin praegu väljakul. Senjovile vasakule äärele sööt tuleb nüüd vähe madal sööt penalti punkti juurde ka, aga ei olnud ühtegi teist foorakat seal. Käiakse kõrgelt peale. Ja saab Marsis Schust see palli ettepoole klaaritud. Pojo kannaga jäätis Lepikule. Nüüd Lepik viime mängu paremal äärel. Ei olnud võib-olla kõige parem sööt, aga Mihailov ikkagi saab selle kätte. Kreida. Vassiljev. Senjov. Kaks mängat on tal vastas. Tovstik ja võtab välja siit Florale nurga löögi. Teise poole esimese ja Vassiljev ka Tovstikule
väiksed motivatsioonisõnad kaasa, et julgelt, julgelt. Vassiljev küsib, kes väravahti blokib. Praegu ei ole mitte kedagi blokeerimas ja nüüd Lepik läheb lätlaste väravahti blokeerima. Vassiljevi nurga löök tuleb ja oli siin paltsil päris hea löögi koht olemas, aga vist ei tabanud palli kõige paremini, kui üldse tabas. Jälgama värava eest lühidalt. Nüüd siis väravaht pigem palli ette, aga Flora saab lahtise palli endale. Või siiski käega mäng oli Brunnil. Jälgava survalt välja tulla, aga keskväljal Flora saab palli kätte. Laudantse võib paremalt äärelt minna ja lõpuks ikkagi ei saanud mööda. Vassiljev käib ikkagi päris palju vasakkaitsesse Tovstikule abiks. Sööt jälgaval liigub. Just. Mängib tagasi kaitseliini Pursile. Greida saab keskväljal palli kätte. Lepike. Siis liinide vahelt Pajo. Mihailov saab palli tagasi Florale. Brunn. Mängib tagasi kaitsesse. Floral siis praegu kaitseliinis sünniaastaga mehed Brunn 2005, Kukk 2007, Palt samuti 2007 ja Tovstik 2006. Ehk et väga noored mehed Flora kaitseliinis. Aga siia mani teisel poolel peaaegu 13 minutit taga null püsinud. See on Joppe. Ei leia ka, otsis Vassiljevit, aga tegi hea vahelt lõike siin jälgava mees Sitjakovs. Toloko edai paremale äärel, Tovstiku vastu üks ühele, konksutab ja tuleb Vassiljev noorele Tovstikule appi ja saab palli kätte ja teenib tribüünilt ka aplausi. Nüüd tõuseb palliga ja julgelt tõuseb, ise tõuseb, läheb siit ühest mängist mööda ka, aga lõpuks oli natuke võibolla liiga optimistlik minek. Aga ka tema teenib publikult aplausi ja nüüd on päris lahtiseks see mäng läinud ja jälgava juba vastu tulemas. Siit tuleb kaugelt löök ka ja läks napilt väravast mööda. Nigeeria ründaja on ikkagi päris terav olnud jälgaval. Ja päris palju pahandust Flora kaitsjatele tekitanud. Lepik. Lepik.
Ainov. Runne. Ja mängib tagasi Paltsile. Vassiljevilt viga Glaudansi vastu. Flora valmistab ette ka kahte vahetust. Kui õigesti näen, siis 48 Roland Lukas ja 73 Remo Valdmets on mängu sekkumas. Läbi saab nii Vladislav Greida kui ka Konstantin Vassiljevi mäng 61. Minutil. Andis Vassiljev kapteni paela ka Senjovi käe peale. Veel noorust Flora väljakule toob ja mõlemas mehed keskväljale. Ehk siis Flora on kokku teinud 8 vahetust ja jälgava endiselt mitte ühtegi. Floral veel pingi peal on võimalik mängu tuua Ravat Grünwald, keskaitsja Kolobov ja üks mees on veel Erik Paltser ka veel. Flora väga noor koosseis nüüd hakkama saab. Seis on selline, et oleks ju väravat vaja. Julgelt võtab 1-1 ette ja astub siit ka teisest mehest mööda ja teine mees on sunnitud tema vastu vea tegema. Ja karistus löök Florale. Nii Glaudans kui Valmiers praegu Tovstiku kätte jäida. Aga nüüd vaatame selle karistuslöögi ära ka, aga Jelgaval on tulemas päris posu vahetusi. Pajo, kõrge pall, Senjov pääseb löögile, aga fantastiline tõrje lätlaste väravahi Kudrjavsevsi poolt. Ja nurga löök nüüd Florale. Tõenäoliselt veel Jelgava oma vahetuste virvarri korraldama ei hakka. Vaid lastakse see nurga löök ära mängida, meie näeme korduses seda. Seda Senjovi peal lööki. Senjov on 2 korda standard olukorrast peaga löögile pääsenud. Aga mõlemal puhul siis Jelgava väravaht oma tööd korralikult teinud. Nurga löök, Flora mängib lühidalt lahti ja Mihailove. Ja ei saanud sest nurga löögist midagi. Mihailovilt pall Lepiku suunas kasti. Lepik sai jala küll vahele, aga ei suutnud palli säilitada Florale. Kontrasse nüüd Jelgava, aga see sööt ei olnud kõige parem Valmersilt. Senjovil vasakule ärv läris palju ruumi, on palliga kastis ka, tuleb löök ja saab ka selle, kui Kudrjavsevs kätte. Senjovil päris mitu võimalust olnud teisel poolajal.
kiiresti seda siin Lovi lööki ja otsis seda tagumist nurka, aga üles ei leidnud. Lova paremal äärel on ülekaal ja sinna läheb ka palle. Number 11, Valmers. Aga head kaitsetööd Topstik siin teeb ja võtab taas kiiruse üles. Natuke käiakse talle jalgadesse ka, aga Topstik püsib jalul. Ja jääb ka pall Florale. Noored rahulikult, nagu siin keskvälja all otsivad ja sööt liigub. On küll pallikaotus lähedal, aga püsib see kuidagi Lepiku jala peale. Nailov. Pall karistusalasse teele läheb jälle, otsiti seekord siis Mihailovit. Söödu andis Valdmets. Just. Ära vahetuse. Ja sulu seis. Selles olukorras oli jälgaval. Ja nüüd siis need vahetused tuleb. Palju neid on kokku seal 5 või 6. 6 vist ehk, et 6 meest jälgaval ka pingil on. Ja kõik need mehed nüüd siin 67. Minutil sisse tulevad. Proovime vaadata, number 11 on 9 lahkujaaks, ehk Taavis Marssi siis Valmiersse. Ja sealt lahkujaid on veel, kui õigesti nägin, siis 26 Kleeb Kuskins. Äkki oli ka 18 Ralf Maslovs. Aga siit kaugelt ei suutnudki kõiki meie ära tuvastada, kes väljakult lahkusid. Uus vahetust jälgava tegi ja nii palju või tegi 5. Väravvahti ju ei vahetatud. Üks oli pingil väravvaht jälgaval. Ehk et siis ikkagi 5 vahetust tegi jälgava ja olgu siis öeldud, et väljakule tulid Walter Slavins, Kristers Panteleevs, Kleeps Kašanovs ja Richards Peesers. Ja mõistagi ka number 15, Danil Rudenko, kindlasti Premium Liiga sõpradele tuttav mängija, mängis see ukrainlane eelmisel hooajal Harju Laagris, kes siis Premium Liigas viimaseks jäi, aga Rudenko oli üks säravamaid Harju Laagri ridades. Ja täna siis on ta jälgava koosseisus. Eks ole näha, kas alustab ka hooaega jälgavas või on ta praegu lihtsalt testimisel. Aga kes tahab siit vaadata, kuidas Rudenko Flora vastu mängib, siis number 15 on Danil Rudenko. Kindlasti võitis ilmsel oval paljude fännide südamed lõi ilusaid väravaid ja üldse mängis hästi. Hetke seisuga tundub, et paremal äärel ta tegutsema hakkab. Ja paremalt äärelt ühtlasi on ka number 9 siis välja läinud. Lisaks juba eelnevalt kolmele mainitule ehk Agris Klaudans ja lisaks ei ole ka nigeerlases tipuründajat enam Josef Oloko Edet, kes esimesel poolel värava lõi. Pall tõuseb!
20 minutit seda kohtumist minna ja oleme siin 1-1 viigi seisul. No, vaatame kas kui palju vahetused siin veel mingit rütmi mõjutavad või mitte, aga teeb nüüd Jelgava oma kuuenda vahetusega ära, et ikkagi värava ja vahetus tuleb ka. Ja see läheb siis 71. minutisse, kui Trjapsetsi mäng saab läbi, tegi päris häid tõrjeid nii esimesel kui teisel poolel ja tema asemele tuli Jelgava väraosuule Martins Veelika. Ja kui ma neid väravaid siin väljaku kõrvalt võrdlen, nende pikkust võrdlen, siis pikkuses andis küll praegu Jelgava väravasuul natuke järel. Veelika tundub ikkagi natuke lühem väravaht kui Trjapsets. Lepiku vastu keskväljal viga ja Florale ei siiski Lepik, kas tõesti tegi ise selles olukorras ja Osompkoviga nad natuke pikemalt ka suhtlesid ja pall jäi Jelgavale, aga mitte kauaks. Ja nüüd on Flora noored kaitses raskustes, tuleb siit senderdus ka Jelgava poolt. Pall karistus alase, uus senderdus, aga selle olukorra tundub, et saab Flora klaaritud või siiski. Tovstik ja jääb pall Florale. FS Jelgava on teinud vahetusi. Väljakult lahkusid number 23 Jaroslav Kudratsevs, 18 Ralf Smaslovs, 27 Josef Kolombo-Ideo, 26 Klevs Pluškits, 11 Davis Martis Valmers, 9 Agris Klaudans. Ja neid asetavad number 12 Martin Švelika, 71 Klevs Kacanovs, 99 Richard Pechers, 14 Walter Stajevic, 15 Daniil Rudenko ja 17 Kristeps Antel. Ja need vahetused, mis siin sai üle käidud, need vastavad ka tõele. Ehk et nüüd siis Jelgaval ka 6 vahetust teinud, kõik on vahetused ära kasutanud, aga mis siin veel märkusäärne on see, et Jelgaval päris heas kohas karistus löök. Ja palli taga number 20, Ralf Sitjakovs, tuleb senderdus ka, aga Senjov on peaga vahel ja saab palli kastist välja. Pall siiski Jelgavale, no kas jääb? Rudenko teeb kõik, et jääks, aga lõpuks ikkagi Tovstik saab varba vahele. Tõsi nüüd Lukas teeb uue vea otsa ja pall läheb Jelgavale, aga Tovstik selles eelnevas olukorras sai haiget või kas on krambid. Tovstik esimesel poolel vahetuses tuli ja ta siin päris kõvasti rassida saanud võrreldes teiste meestega. Okei, siin Jov on ka alguses peale olnud. Ja Tristan Pajo sammuti. Ja igatahes Flora varumeeste pingil natukene sagimist on ja tõenäoliselt Tovstiku jaoks mäng lõpeb ka. Ja kui pead ühel jalal väljaku kõrval hüppama, siis on raske edasi mängida. Mihail Kolobov on vahetusest tulemas Flora poolet, siis no igatahes praegu ta valmis paneb ja tundub, et seal tehakse äkki isegi 2 vahetust korraga. No vaatame, igatahes siit Jelgavale karistus löök, senderdus karistus alasse ja oi kui vabalt sealt pääses Jelgava mees number 19 Dylan Maes löögile. Aga ei suutnud seda palli kõige paremini suunata ja oli tegelikult lähedal sinni Jelgava 2-1 värave. Ja Akki Viila selle palli ikkagi kindlalt pöödise. Ja
praegu on siis vasak kaitses topstiku kohale liikunud Roland Lukas. Ja praegu Flora vasakult äärt ära ka kasutatakse, madal pall värava ette, Kivila püüab. Või oli see Lukase liikumine vasakkaitses ajutine, praegu on ta keskväljal tagasi. No võibolla Topstik sinna väljaku kõrval veel proovib ja äkki õnnestub mängu tagasi tulla. Aga Flora ründamas, Lepike. Ja mängib Lukasega kokku, aga Lukaselt sööt ei olnud kõige parem ja nüüd Lukaselt viga otsa ka. Topstik ikkagi ei jätka ja Kolobov tõenäoliselt järgmise mängu seisuaku ajal siis mängu tuleb. Võiks öelda, et natuke kogemust juurde. Kuigi ka Kolobov nüüd kõige kogenum mängija ei ole, aga kindlasti kogenum kui Topstik. Nüüd siis vahetus 77. minutil Topstiku asemele Mihail Kolobov. Vaatame, kas läheb ka vasak kaitsesse. Ei siiski, läheb keskaitsesse ja keskaitsest Joosep Palts liigub vasakaitsesse. Aga Jelgava on jah, on seda Flora vasakut äärt ikkagi teisel poole äär päris aktiivselt survestanud. Ja just läbi selle proovinud rünnata. Number 5, Marsis Schusts, palliga vastu nägu saanud ja vajab siit natuke kosumisaega. Floral keskväljal palliga autose. Jälgevalt tuleb kauglöök ja sealt oi, kuidas nüüd Kivila puterdab selle sisse. Oi. Number 20, Ralf Sitjakovs kaugelt löögile läks ja no tähistab ka väravat, nagu oleks praegu meistrite liiga finaalis skoorinud. Aga siin ikkagi Sitjakovs peab pärast tänusõnud ütlema ikkagi Kaur Kivilale, kes selle palli kuidagi sealt sisse lasi. No vaatame kordusest. Kõigevelt keskväljal palli kaotus, Sitjakovs sai palli kätte Valdmetsalt. No ei läinud keegi vastu ka, löök ja jalge vahelt tundus, et läks Kivilalt see pall. Praegu keegi mängijatest ei sellele pildil ette, aga no lubamatu eksimus. Jelga on osunud kohtumist 2-1 juhtima. Värava autor number 20, Ralf Sitjakovs. Aga no kuskil, kui neid eksimusi teha, siis just sellistes mängudes. Nüüd tuleb veel üks eksimus siin Floral ja Rudenko tsenderdus tuleb sealt ka löök, aga see löök ebaõnnestus Panteleevsil. Varri järel tundub, et uut hingamist on saanud pigem ikkagi Läti võistkonda. Teise poole algus oli küll selgelt ikkagi Flora parem. Tekitati mitmeid värava võimalusi ja üks väravaga löödi. Läheb kollane kaart ühele Jelgava mehele. 80. minutil. Thank you.
number 14 sai selle kollase kaardi 80. minutil Walters Laivins. Jälgava ohtlikult taas karistusalas ja siit on ka kolmas Jälgavale. 81. minutil Jälgava saab oma kolmanda värava kätte ja nüüd on kuidagi lihtsalt neid väravaid tulnud Loora võrku. Keda nüüd täpsemalt seal õnnitletakse Jälgava poolelt, tundub number 99 Richards Peters. Vaatame uuesti. Vasakult äärelt, no päris palju oli ruumi seal karistusalas ja nii vabalt sai Peters ka löögile. No seal ei olnud kivilal enam küll väga suurt midagi teha. 1-3 Loora poolt vaadatuna ja noh, siin viimastel minutitel on kärisenud ikkagi Loora kaitse. Kaheksa pool minutit minna ja noh, mängu lõpus mida näha tahaks näha Loora poolt ilusaid rünnakuid. Loora on ühe vahetuse veel teinud, tõenäoliselt siis oli sellel Jälgava kolmanda värava ajal, kui Tristan Pajo väljakult lahkus ja tema asemele tuli number 69 Erik Paltser. Loora on nüüd kokku 10 vahetust teinud, ainsana tundub, et mänguväega täna ei saa väravahti Everk Rünnvald, vaid Kivila saab täis mängu kirja. Aga jah, siin on ikkagi, ütleme selline viimased 10-20 minutit on ikkagi Floral raskus olla sellega, et Jälgava väljaku poolel midagi palliga korda saata. Aga vaatame äkki veel midagi õnnestub. Palts, Tenko läheb talle kõrgelt peale. Palts saab söödu Senjovil ära antud. Senjov on siis ainus väljakumängija Floora poolelt, kes täna täis mängu saab. Lepikut otsitakse eespoolt. Lepik tuleb ka, väravaht on väravast väljas. Lepik palliga ei ole karistusalas väga palju jõudu. Senderdus tuleb ja saab selle võrdlemisi rahulikult ikkagi just klaaritud. Ailo, Brunn paremal äärel, madal senderdus karistusalasse, aga ei see Lepikule selja taha. Rudenko saab keskväljal palli, on ta võrdlemise üksi, siiski vasakult äärelt leiab viskonnal aastlase Panteleevsi. Panteleevs nüüd võtab suuna karistusala poole üle asted. Ja astubki sealt mööda, tuleb löök, aga selle löögi kindlalt Kivila püüdis. Mihailov. Aga natuke... Ei söödu täpsusest puudu ja palli kaotus, aga saab Floora keskväljal kohe palli tagasi. Viis minutit mängu lõpuni jäänud ja tundub küll,
et Flora peab treeningmängudes kolmanda järjestikuse kaotuse vastu võtma. Võitlus keskväljale. Saab Paltser palli endale. Kui midagi siin viimase viime minuti jooksul näha tahaks, siis tahaks Flora väravat ju. Siit, aga siiski mitte. Just näitab tehnikat ja saab palli kätte. Ja nüüd see on Jovesti. Võidab Florale palli tagasi. Kohe ettepoole ka sööt ja selles olukorras viga ei olnud, vaid Kurs mängis puhtalt Paltseri vastu. Pärast seda uut väravahti ei olegi korralikult proovile pandud. Niisama lihtsalt mööda. Kolobov. Kukke. Aga vale sööt. Nüüd on ohtlike kontra tulemas jälgavalt. Kolmanda värava autor Peters ja saab jälgava siit ka Petersi kaudu karistuslöögi. Palju mängid on Flora karistusalas joone peal. Tuleb madal senderdus. Lepik sai pea vahel, aga pall jääb jälgavale. Nüüd siis ei suuda aga Kolobov palli väljakul hoida. Peters. Sender tuus ja selle kivila püüdis. Äkki nüüd õnnestub veel siin viimasel minutil midagi Floral, aga tundub, et mitte. Ja tundub küll nii, et Flora siit jäi esimesel poolel 0-1 kaotusseisu, teisel poolel suutis seisu 1-1 viigistada, aga siin lühikese vahega tulid
kohe kaks väravat vastu ja lõppkokkuvõttes ikkagi Floral tuleb vastu võtta 1-3 kaotus mulluselt Jelgava kuuendalt meeskonnalt ja ühtlasi on see siis juba kolmas järjestikune kaotus Florale hooeelsetes treeningmängudes. Alustati võiduga, aga seejärel jah. Kaks mängu kaotati kuivalt, täna küll värav löödi ära, aga sellest ei piisanud, et kaotust vältida. Võibolla siit äkki tuleb veel teine, igatahes vasakult äärelt Senjovi kaudu rünnak ka, aga tsenderdus ei tulnud välja ja no veel otsib Flora. Kosonkov veel ei pane vilet suhu, et kohtumine lõppenuks kuulutada. Tavaliselt treeningmängudes nüüd üle minuteid väga palju ei anta, aga praegu juba siin üks on täis tiksunud ja Flora kombineerib. Peale löögina ikkagi ei suudeta seda rünnakut lõpetada. Ja Osunkov siin annab minuteid juurde küll. Nüüd Senjovil võimaluse ja saab Flora nurga löögija. Osunkov vaatab kella, aga tundub, et laseb selle nurga löögi ikkagi Floral ära mängida. Mihailov võtab selle nurga löögi enda peale. Nüüd just kui ju ei ole enam midagi kaotada, võiks kõik mehed karistusalasse saata Flora. Tuleb päris hea tsenderdus ka, pall on nüüd lahtine, aga saavad lätlased selle klaarituda. Nüüd kaugelt mingisugune üritus Florakatelt. Aga tundub, et nüüd on kõik. Või siiski, ikka laseb Osunkov mängida. Kaks üle minutit on juba täiesti iksunud. Flora proovib kõrge pressiga palli kuidagi kätte saada. Samas Jelgava mängib üpris kindlalt ka tagaliinis ja väga hästi tullakse selle pressingu alt välja ja äkki hoopis Jelgava lööb siit neljanda. Võimalus selleks ju täitsa on, aga ei. Head kaitsetööd tegi Paltser. Ja kohe saab ka kolmas üle minut täis. Ja nüüd kõlab ka Osunkovi lõpuvile. Ehk et pikka juttu siin ei ole. Flora esimese poole kaotas 0-1, teisel poolel viigistas 1-1 peale, aga siis 79. ja 83. minutil lõi Jelgava veel väravaid ja lõpuks FC Floral tuli vastu võtta 1-3 kaotus. Igatahes teie veel nautige siin tippetki, loodetavasti teile neid pakutakse ja kui õnnestub, siis äkki saame intervjuuga kellegagi FC Flora poolelt.
FC Flora peatreener Norbert Urt. 1-3 kaotus Jelgava vastu. Mäng justkui ei tundunud tulemuse vääriline või kuidas sina seda arvad? No ütleme jah, selles mõttes, oli ütleme see mängu lõpp. Läks nii-öelda selliseks rabedaks luhakaks ja kaotasime nii-öelda distsipliini, aga esim poole aeg oli see distsiplineeritud rohkem võib-olla meie kontrolli all. Olenud sellest muidugi jällegi lubamatu olukord, ütleme, üleminekul kaitsesse lasin ikkagi vastu ära lüüa, nii et see oli selge eesmärk, taga peab olema korras esim poole aeg. Me teadsime, et teine poole aeg me teeme palju vahetusi ja see olukord võib muutuda. Et jah, kaks erinevat nii-öelda mängu osali. No. Neid vahetusi teisel poolel tuli ja kohati oli ikkagi väga-väga noor koosseis Flora poolt väljakul. Kuidas sa nende noorte panus siin treeningmängudes hindad? No ütleme, see mäng oli jah, meil ka juures nii-öelda, ütleme, ühed noored on, kes treenid esimesega, ühed noored on, kes tegelikult tuli tuublist juurde. Et selles, mis on loomulikult, sa näed, et nad tulevad siia tahtega, et ega neil lihtne kohe ei olnud. Seda enam, et me ei ole sellisel kujul nii-öelda kokku mänginud, et vähemalt ka ütleme palju kokku mänginud. Aga ma arvan nagu see hetk, kui nad tulid, alusid ma arvan siia korrekult, et ka teise poole algus me tulime mängu tagasi, et tulime nii-öelda hästi sisse, aga kui nii-öelda tegime vahetusi juurde, siis läks kaotsime distsipliini ja sellega lasime nii-öelda vastase tugevalt mängu. Te olete nüüd kokku 4 treeningmängu pidanud, esimese võitsite, 3 järgmist olete kaotanud. Tulemused tulemusteks, aga sinu hinnangul on see mängupilt ka arenenud soovitud suunas või oled sa tahtnud seda väljakul näha, mida treeningutel oled nõudnud? Ütleme, et põhiasjad, need suuremad asjad on jah paigas ja ma siin näen neid elemente sellises kujul ka, mis nii-öelda toimivad. Käisin poolega ütlema, nägin seda, kuidas me olime pressingus seekord ütleme ka aktiivsemad kui eelmine mäng, kus me lasime vahtasel nii-öelda endale oma mängu peale suurde esimese poole alguses või esimese poole lõpust anda, mis mulle ei meelinud. Et jah, need ideisi me näeme väljaku peal, mis nii-öelda toimivad, aga praegu on olnud ka see, et ütleme nagu väga tihedalt on olnud mäng, et olukorras, kus meil on vaja nii-öelda pigem rohkem treenida, rohkem nii-öelda kokku harjutada neid asju, et oleme pidanud palju mängima, aga nüüd saame normaalsemas või sellise rahulikumas rütmiseks, ütleme reaalses töörütmis nagu edasi. Te olete varem käinud välismaal Skandinaavias, Kesk-Euroopas mänge mängimas, aga nüüd mängite siin Eesti klubidega ja osalete Liivimaa taliliigas lätlaste vastu. Seda liigat, uut liigat on kiidetud. Kuidas Florale see lahendus meeldib, et saate lätlaste vastu mängida? Ei, ma arvan, et kindlasti on ju hea, et saad mängida kellegi teisega kui nendega, kellega sa nii kogu aeg madistad. No välismal ka teinekord on see nii ja naa, ütleme, et väga tugevatega mängides võib-olla sa mängid ikkagi sellise vastasega, kellega sa igapäev ei kohta, et võib-olla see isegi annab nagu parem, et on just nendeks mängudeks, mis siin ees ootavad. Ja mõni mäng võib-olla sellisest väga tugeval tasemel vahel on selle mõtte käed, sa pead nägema, kus see nii-öelda Euroopas on nagu ees on. Aga ei, me oleme ka selle liigaga rahul ja praegu ma arvan, et need mängud on ka piisalt nagu, ütleme, atraktiivselt ka meie jaoks. Käime kiiresti üle puudu, et teil oli täna päris palju puudu ja et koosseisus ei olnud väravaht lapata, mis seis temaga? Väike trauma, aga juba siin nii-öelda treenib ja loodame, et ta varsti tagasi. Keskaitsjad Tõug ja Sepik Lippe ei ole üldse treeningmängudes osalenud, millal on oodata neid tagasi väljakule? Lippuga on natuke juba veel keerulisem, aga Erko ja Sepik nüüd hakkasid meeskonnaga treenima ja loodame, et nüüd ka jäävad treenima. Steven Kerge? Ka raske öelda, temal on ka natuke siia nii-öelda meie koormustega kohanemine on keeruline olnud, et praegu jäämas sulgu. Markus Soomets eelmises mängus mängis 15 minutit, täna ei olnud teda üldse, kas tervis andis uuesti tunda? Ei, seal on lihtsalt protokolli, mida jälgime, kõik on korrastama. Kali Mullin ja Varjund? Toni oli aige, aga on tagasi treeningutel ja Kali Mullin ka natuke andis siis lähendaja tunda, aga hetkel ei midagi teisemalt. Eesti noortekoondise poolkaitsja Oliver Nikola Sekretsi oli eelmises mängus, teda täna ei olnud. Mis seis Floral temaga? Ka oli haige, nii et muidu on tervist. Muidu ütleme nii-öelda nagu vigastust ei ole, et ta on korras. Aga ta on Floraga liitumas? Just, on liitunud meiega. Ja viimane küsimus vasakaitses. Sunnitud aetus oli kõigepealt, mis seis on Lukaga ja kuidas sa Tovstiku esitusega rahul jäid?
Luka, ütleme, tal sarnane olukord tekis, mis eelmine aasta ehk, et eks ole näha. Tuli kiiresti tagasi. Taustik, ma arvan, tuli väga tublilt mängu, et on selge, et lõpus sul läheb raskeks ja ta tegi kohasti tööd ka, aga ma arvan, esim poolek oli tema abi vaja, siis ta oli nii-öelda meie samal kohal. Ja tema liitub ka Floraga? Tema on liitunud meiega juba, aga ta on siis tuuli mängija nii-öelda. Olgu, aitäh ja palju jõudu teile. Aitäh teile. Selline oli see treeningmäng siin Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihallis. Liivimaa Taliliiga on korralikult hoogu kogunud ja Taliliiga mängud mõistagi jätkuvad. Paljudel Eesti klubidel veel oi-oi kui palju treeningkohtumise ees on, nii et on mida vaadata, saate vaadata neid Soccerneti vahendusel, on need nähtavad ka Läti Jalgpalliliidu ja Eesti Jalgpalliliidu YouTube kanali vahendusel, nii et seni kui õige hooaeg veel pole alanud, siis vaadake neid kohtumisi. Minu poolt aitäh! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.